Amigas y amigos, muy buenos días. Algunas personas me han preguntado qué es lo que está pasando en la universidad. Esto me da pie a la reflexión del ruido al etos universitario. El primer acercamiento entre estudiantes y las autoridades universitarias abrió un canal de diálogo y dejó la sensación de que el movimiento podría estar decantándose hacia lo que le da sentido a la vida universitaria. Percibir este giro obliga al menos una pausa reflexiva. La universidad no es un campo de disputa coyuntural, ni un tablero donde se juegan intereses externos. Es ante todo un espacio donde se cultiva la verdad, se confrontan ideas y se forma el carácter. Su etos es una construcción histórica que descansa en principios universales. En medio de tensiones, reclamos y desconfianzas, la universidad abrió su caja de Pandora. Han salido dudas, inconformidades, posibles intereses cruzados, pero al mismo tiempo comienza a asomarse la posibilidad, la esperanza de que prevalezca lo mejor de los universitarios. Más allá de cualquier agenda, hay algo que no puede ser fácilmente manipulado: la naturaleza del ser humano cuando encuentra un cauce auténtico. No es idealizar ni tampoco bajar la guardia, pero no se pueden ignorar signos que apuntan hacia una recuperación de la vida universitaria. Si este movimiento se consolida como una expresión legítima del etos universitario, no solo se habrá resuelto una coyuntura interna, la universidad seguirá siendo uno de los pocos espacios donde la naturaleza humana, en su versión más lúcida y solidaria, puede expresarse. ¿Usted qué opina? Amigas y amigos, muchas gracias por su atención y tengan ustedes un excelente día.